Janx nyei waac gorngv The Ten Commandments series. Ih hnoi benx number 1 oc, series number 1. 10 diuh lingc nyei da'yietv diuh. Ih hnoi nyei hoc-dauh gorngv taux gorngv zaangc Ziouv nduqc dauh hnangv. Liuz Cuotv I^yipv Sou oc, 20 zaang da'yietv yiemc mingh taux 17 yiemc. Exodus chapter 20, verse 1 to 17. Mbuo hoqc taux 10 diuh lingc longc 10 norm buoqc zaangc hoqc taux. Liuz ih hnoi benx da'yietv wuov diuh lingc. Liuz nor jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc, mv deix 10 diuh lingc naaiv. Weic zuqc jienv nyei hnangv yie gorngv nor, nzunc nzunc yiem naaiv naaic, yie taux naaiv naaic, yie nyei hnyouv naaic mauv naaic hnangv nor. Yie daaih naaiv naaiv yie zunh nyei doz nzunc nzunc naaic yie hnamv taux yie funx jienv gorngv, se gorngv naaiv benx yie nyei nqa'haav laai wuov nzunc zunh, yie oix hnangv nor zunh. Yie nyei hnyouv naaic yie haaix zanc hnamv taux naaic nyei, weic zuqc naaic benx nyungc domh ndaam-dorng nyei. Yaac fih hnangv nyei oc, bun taux mbuo yie hnamv jienv gorngv, se gorngv naaiv se benx mbuo nqa'haav laai nzunc yiem naaiv duqv haiz, mbuo zuqc hiuv duqv haaix nyungc. Weic naaiv nzunc nzunc yie njaaux Tin-Hungh nyei waac naaic benx nyungc hniev nyei bun taux yie, weic zuqc mv daan gorngv yie longc mbuo nyei ziangh hoc, 30 buon fai 40 buon longc mbuo nyei ziangh hoc, zorngv mbuo funx daaih gapv zunv daaih nor ziex norm ziangh hoc nyei. Liuz naaic jaaix bun mbuo, liuz yaac jaaix bun taux yie. Weic naaic jienv taux bun yie nyei oc. Ih hnoi mbuo hoqc taux Janx nyei waac gorngv The Ten Commandments series, ih hnoi benx number 1. Mbuo mienh nyei hoc-dauh gorngv 10 diuh lingc, naaiv se benx da'yietv diuh. Mbuo nyei hoc-dauh gorngv zaangc Ziouv nduqc dauh hnangv. Cuotv I^yipv Sou 20 zaang da'yietv yiemc taux 17 yiemc. Gorngv taux naaiv oc, mbuo naaic gaax mbuo ganh, 10 diuh leiz-latc naaic maaih ziex nyungc mbuox yiem naaiv Ging-Sou naaic. Yiem Cuotv I^yipv Sou 22 zaang 12 yiemc gorngv heuc la'bieiv-benv nyei leiz-latc. Yiem Cuotv I^yipv Sou 34 zaang 28 yiemc gorngv naaiv benx 10 diuh leiz-latc fiev jienv i kuaaiv la'bieiv-benv. Yiem Nzamc Leiz-Latc Sou da'juov zaang da'juov yiemc oc, heuc Ziouv nyei liepc nyei laengz ngaengc waac. Yiem Cuotv I^yipv Sou oc, 31 zaang 18 yiemc heuc laengz nyei ngaengc waac. Yiem Siang-Ngaengc Waac heuc leiz-latc. Matv^tai Sou 19 zaang 17 yiemc naaic hnangv nor gorngv taux bun mbuo mangc taux. Yiem Siang-Ngaengc Waac mv deix 10 diuh lingc naaiv, Yesu nzutv zunv daaih benx yietc nyungc ninh hnangv nor gorngv oc. Mienh naaic gaax Yesu, haaix diuh lingc gauh jienv jiex? Mv deix 10 diuh lingc naaic haaix diuh gauh jienv jiex oc? Liuz Yesu gorngv oc, ninh nzutv zunv deix 10 diuh lingc daaih gorngv hnangv nor, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Naaiv se hlo jiex gauh longc jienv jiex nyei leiz-latc aqv. Da'nyeic diuh yaac fih hnangv nyei, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Mose nyei leiz-latc caux zuangx douc waac mienh njaaux nyei yietc zungv longc naaiv deix i diuh leiz zoux gorn. Matv^tai Sou 22 zaang 37 yiemc taux 40 yiemc oc. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux 10 diuh lingc naaic maaih ziex nyungc mbuox nyei. Mv baac mv deix 10 diuh lingc naaiv yiem Siang-Ging Sou naaic nduoh diuh naaic yiem Siang-Ngaengc Waac gorngv taux. Maaih nduqc diuh dongh mv gorngv taux oix zuqc zoux naaic, dorh dingh gong nyei hnoi, weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo dingh gong hitv kuonx yiem Yesu Giduc. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux, naaiv zorngv mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo koi mingh liuz mbuo juangc jienv doqc oc. Doqc ndaauv deix nyei ih hnoi weic zuqc oix bun mbuo muangx haiz taux mv deix 10 diuh lingc. Naaiv mbuo mangc taux zorngv mbuo buatc maaih Ging-Sou nor mbuo juangc jienv doqc oc. Mbuo mangc jienv yie doqc jienv mingh. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Cuotv I^yipv Sou 20 zaang oc, da'yietv yiemc ninh hnangv nor gorngv, Tin-Hungh gorngv naaiv deix yietc zungv waac, Yie se Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, dongh dorh meih mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung, zuqc zoux nouh nyei deic-bung wuov dauh. Cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh, maiv dungx weic ganh zoux haaix nyungc miuc-fangx, maiv gunv yiem gu'nguaaic lungh, yiem ga'ndiev ndau, fai yiem ndau-ndiev nyei wuom gu'nyuoz haaix nyungc nyei fangx. Da'hmz yiemc, maiv dungx gueic njiec baaix naaiv deix miuc-fangx, yaac maiv dungx zaangc, weic zuqc yie, Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nzaeng jienv meih mbuo. Yie oix dingc nzorng yie wuov deix mienh nyei zuiz dingc taux ninh mbuo nyei buo biei doic zeiv-fun. Da'luoqc yiemc, mv baac haaix dauh hnamv yie, ei jienv yie nyei leiz-latc zoux, yie ziouc hnamv ninh jiex mingh taux 1000 doic. Da'cietv yiemc, maiv dungx la'guaih longc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei mbuox. Haaix dauh la'guaih longc Ziouv nyei mbuox, Ziouv oix dingc wuov dauh nyei zuiz. Oix zuqc jangx jienv Dingh Gong Hnoi benx norm cing-nzengc hnoi. Da'juov yiemc, maaih juqv hnoi zoux gong meih mbuo nyei yietc zungv gong, mv baac da'cietv hnoi wuov hnoi se Dingh Gong Hnoi weic funx bun Ziouv. Wuov hnoi maiv dungx zoux haaix nyungc gong. Meih mbuo ganh caux meih mbuo nyei naamh nyouz, meih mbuo nyei nouh gauv nouh beiz, meih mbuo nyei saeng-kuv fai yiem meih mbuo nyei zingh nyei ganh fingx mienh yaac maiv dungx zoux haaix nyungc gong. 11 yiemc, weic zuqc Ziouv longc juqv hnoi zeix lungh zeix ndau zeix koiv caux yiem naaiv deix gu'nyuoz nyei yietc zungv ga'naaiv. Mv baac siec hnoi wuov hnoi Tin-Hungh dingh gong aqv. Weic naaiv Ziouv ceix fuqv wuov norm hnoi benx ninh nyei cing-nzengc hnoi. 12 yiemc, oix zuqc tongx nimc meih mbuo nyei diex maac. Meih mbuo cingx daaih ziangh duqv siouc nyuonh ndaauv yiem Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, jiu bun meih mbuo nyei deic-bung. Maiv dungx daix mienh, maiv dungx hienx auv hienx nqox, maiv dungx zoux zaqc, maiv dungx zoux jaav zorng-zengx hoic mienh, maiv dungx mauv mienh nyei biauv, maiv dungx mueic jieqv mienh nyei auv, mienh nyei nouh gauv nouh beiz, mienh nyei ngongh fai lorh fai ninh maaih nyei haaix nyungc ga'naaiv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh njaaux mbuo. Naaiv benx 10 diuh lingc, mbuo longc 10 norm buoqc zaangc. Mv baac ih hnoi mbuo hoqc taux da'yietv jiex diuh lingc. Juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh. Zaangc Diex, meih nyei waac yietc liuz maiv goiv yienc yiem wuov tin-dorngh. Yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex, yie mbuo haih kaux duqv meih nyei waac, haih kaux duqv wuonv meih. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc, nyungc-nyungc jiex jienv mingh, nyungc-nyungc yienc jienv mingh. Mv baac nduqc dauh Ziouv mv yienc, Ziouv nyei waac mv yienc, mv gunv haaix doic mienh, haaix fingx mienh, haaix nyungc mienh, se gorngv ninh mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux, Zaangc Diex, meih laengz jienv, meih ceix fuqv bun ninh mbuo. Ninh mbuo mv ei jienv Ziouv waac zoux, yiem ninh mbuo maengc gengh buangh zuqc ziex nyungc hoic nyei sic, ziex nyungc kouv, zuiz jaax-zinh gengh hiev haic, zungv zuqc daic. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, dorh yie, meih nyei bou, gorngv nyei waac mv pienx yaac mv pien meih nyei waac, ei jienv meih nyei waac gorngv daaih dongh bun Ziouv nyei mienh dongh ih ndorm duqv haiz taux yiem naaiv mienh, bun ninh mbuo duqv haiz, haiz liuz bun ninh mbuo haih ei jienv zoux, weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv gorngv meih zoux ninh mbuo nyei Ziouv, meih zuoqc ninh mbuo nzuonx daaih, ninh mbuo benx meih nyei naamh nyouz. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, yie hiuv duqv yiem naaiv mienh camv nyei mienh maaih ziex dauh maaih ziex nyungc kuonx hnyouv. Maaih deix ninh mbuo zueiz jienv naaiv ninh mbuo hnyouv zungv henh, maaih ziex nyungc hnamv taux, ziex nyungc cau fiem taux, ziex nyungc kuonx hnyouv. Mv gunv hnangv nor baac Zaangc Diex, ninh mbuo haih daaih tutv njiec yiem Ziouv nza'hmien, ninh mbuo haih hitv kuonx yiem Ziouv Yesu Giduc, yiem Ziouv nza'hmien, yiem ziepc nzaangc jaax, ninh mbuo haih duqv Ziouv korv-lienh, haih duqv Ziouv hnamv, haih duqv Ziouv cau fiem taux ninh mbuo nyei maengc. Yie mbuo laengz zingh oc Zaangc Diex, bun ih ndorm yie haiz nyei mienh, bun yie mbuo haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Laengz zingh Ziouv, yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Mbuo naaic taux weic haaix nyungc Tin-Hungh bun leiz-latc? Weic haaix nyungc Tin-Hungh bun leiz mbuo? Leiz-latc orqc, dorh I^saa^laa^en nyei mienh, bun ninh mbuo haih zoux gan Ziouv, zoux horpc Ziouv, zoux cing-nzengc nyei jauv. Weic zuqc hnangv nor, mbuo hiuv duqv nyei, mv maaih haaix dauh haih ei jienv leiz-latc haih zoux, haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mv haih ei jienv leiz-latc haih duqv njoux. Mv baac leiz-latc bun mbuo haih zoux duqv horpc Tin-Hungh. Leiz-latc bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh. Yiem leiz-latc nor, mienh haih buatc taux Tin-Hungh nyei fiem-fingx, buatc taux Tin-Hungh nyei njang-laangc, buatc taux Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei korv-lienh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux leiz-latc dorh mienh hnangv haaix nor laanh caux laanh haih horpc. Se gorngv mbuo mv maaih leiz mv maaih lingc, mbuo mingh taux deic-bung oc, dongh mv maaih lingc mv maaih leiz nyei deic-bung, mbuo hiuv duqv nyei. Yie caux nyei janx-doic ninh gorngv taux ninh mingh taux ganh norm deic-bung a'hnoi gorngv taux, mingh taux norm deic-bung daaih maaih jienv lingc maaih jienv leiz mv baac mienh mv ei. Douh siqv hnangv mbuo buatc nor, douh siqv yiem mbuo deic-bung naaic, mbuo hiuv duqv douh siqv zuqc dingh niouv cie, douh maeng mbuo zuqc mingh oc. Mv baac lungh ndiev naaiv maaih ziex norm deic-bung, douh siqv mienh mv gunv mv guen mv goux. Yie mingh taux norm deic-bung nor, douh siqv mienh mv mingh, zoux gorngv ninh mbuo mv haih fungc zoux, mienh mingh nzengc, mienh mv gunv taux douh siqv. Haaix dauh mingh douh siqv douh maeng ninh mv gunv oc, zoux gorngv ninh mbuo mv haih fungc zoux, ninh mbuo dorh dauh janx-baeng souv jienv mbu'ndongx. Buatc douh siqv nor, mienh mingh jienv ziangh hoc ninh dorh jienv ndiangx-gaanx ninh nqaaux jienv mingh, liuz koi jauv daaih bun mienh douh maeng nyei mienh mingh hnangv nor zoux. Lingc leiz naaic bun mbuo mv daan gorngv haih caux Tin-Hungh horpc nyei, haih hiuv duqv Tin-Hungh. Lingc caux leiz naaic yaac bun mbuo laanh caux laanh haih horpc. Weic naaiv Yesu zunv daaih gorngv oc, da'yietv se gorngv mbuo longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo za'eix hnamv Tin-Hungh nor, se gorngv mbuo haih hnamv Tin-Hungh nor, mbuo yaac haih hnamv ganh dauh mienh. Se gorngv mbuo caux Tin-Hungh horpc nor, mbuo yaac caux mienh haih horpc. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux wuov zanc mbuo naaic gaax weic haaix nyungc Tin-Hungh mbuox I^saa^laa^en Mienh oc, da'yietv wuov diuh lingc. Ninh gorngv, Yie se Tin-Hungh. Yie se Tin-Hungh, dongh dorh mbuo cuotv daaih wuov dauh. Cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Weic zuqc haaix nyungc gorngv taux naaiv, naaiv haaix jangx pou-tong gorqv maaih ziex nyungc lingc, ziex nyungc leiz haaix jangx gauh jienv. Mv baac se gorngv mv diuh lingc, da'yietv jiex diuh lingc, jienv jiex diuh lingc oc, se gorngv mbuo mv ei jienv diuh lingc naaic, dieh deix lingc naaic mbuo mv haih zoux. Se gorngv meih cuotv liuz Tin-Hungh, meih zaangc ganh dauh zienh nor, dieh diuh lingc naaic meih mv haih zoux mi'aqv. Weic zuqc ninh mbuo yiem wuov I^yipv Deic-Bung 400 hnyangx zoux nouh. I^saa^laa^en Mienh hnangv nor, yiem wuov 400 hnyangx zoux nouh. Zoux nouh ziangh hoc ninh mbuo buatc taux Janx-I^yipv nyei mienh. Mv deix I^yipv nyei mienh naaic ninh mbuo zaangc ziex nyungc zienh. Hnangv mbuo mienh nor, zinh ndaangc mbuo zaangc ziex nyungc zienh. I^yipv Mienh mv baac hnangv nor, ninh mbuo zaangc ziex nyungc zienh, ninh mbuo buatc mv deix I^saa^laa^en Mienh yiem ninh mbuo deic-bung oc, buatc zaangc ziex nyungc zienh. Tin-Hungh njoux ninh mbuo, dorh ninh mbuo cuotv daaih. Tin-Hungh dingc duqv I^yipv Mienh nyei zienh zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic dorh ninh mbuo cuotv daaih. Liuz se gorngv mbuo gorngv, Orv, zaangc Tin-Hungh, ninh hungh hec gorngv bun mbuo gorngv, Orv, zaangc Tin-Hungh. Da'hnangv ih zanc mbuo maaih deix mienh nor, mbuo gorngv sienx Tin-Hungh nor, sienx liuz Tin-Hungh daaih zorpc jienv loz nyei jauv sienx. M'daaih zorpc deix mienv nyei jauv, zorpc deix Tin-Hungh nyei jauv, zorpc jienv sienx. Mv baac mbuo mv dauh Tin-Hungh ninh gorngv, Cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Maaih eix leiz gorngv mv dungx sienx zorpc, kungx zaangc Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv. Ih hnoi bun mbuo mangc duqv mengh, mangc duqv cing nyei gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo gengh oix zuqc zaangc Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Mbuo mv haih sienx zorpc nyei jauv. Weic zuqc sienx zorpc nyei mienh zuqc Tin-Hungh dingc zuiz yiem naaiv. Mbuo buatc taux mengh nyei gorngv taux yiem naaiv loz-ngaengc waac naaic. Weic naaiv Tin-Hungh gorngv jienv mengh nyei bun mbuo, oix mbuo sienx ninh nduqc dauh, zaangc ninh nduqc dauh, mv dungx sienx zorpc. Lengc jeiv bun I^saa^laa^en Mienh oc, mv dungx zaangc ganh dauh zienh. Weic zuqc ninh mbuo buatc I^yipv Mienh oc, mbuo buatc zoux haaix nyungc oc? Jangx jienv ninh mbuo cuotv daaih ndaangc bun 10 diuh lingc. Ndaangc mbuo duqv 10 diuh lingc oc, Mose faaux gu'nguaaic mbong mingh caux Tin-Hungh jiu tong, dorh Tin-Hungh bun ninh mbuo 10 diuh lingc oc, ninh mbuo zoux haaix nyungc? Ninh mbuo zuov jienv wuov ndiev 40 hnoi aqv, daaih dauh mienh mingh jiex naaic lauh daic mi'aqv. O, mbuo maaih jiem, mbuo maaih nyaanh camv gorqv, mbuo zorqv deix jiem, zorqv deix nyaanh gapv zunv daaih zoux dauh ngongh dorn daaih zaangc, weic zuqc mv dauh ngongh dorn dorh mbuo cuotv yiem I^yipv Deic-Bung. Mv gaengh maaih 10 diuh lingc oc, ninh mbuo zungv zaangc zienh aqv, weic zuqc ninh mbuo buatc yiem wuov I^yipv Deic-Bung buatc mienh zaangc zienh. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh jienv haic bun mbuo hoqc taux naaiv deix 10 diuh lingc weic haaix nyungc? Weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh dauh maaih camv nyei hnangv nor, weic zuqc zinh ndaangc mbuo zaangc mienv, zaangc ziex nyungc, ziex laaic lauh ziex doic mienh oc. Liuz ih zanc sienx Tin-Hungh daaih, mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo yietv buangh zuqc mv dien haaix nyungc hnangv I^saa^laa^en Mienh nor, yietv buangh zuqc mv dien haaix nyungc nor, mbuo gorngv, O, nzuonx mingh zaangc zienh, nzuonx mingh zaangc hnangv zinh ndaangc mbuo hiuv duqv nor. Mbuo mienh nzuonx mingh zoux zorpc jienv mienv nyei jauv. Mbuo mienh oc, dingc hnoi mbuo hoqc taux 10 diuh lingc liuz, yie njaaux taux biaa nyungc sienx zorpc nyei jauv. Biaa nyungc sienx zorpc yiem mbuo mienh nyei mienh aqv, yiem cuotv seix taux nzuonx seix naaic, biaa nyungc naaic mbuo sienx zorpc oc, lengc jeiv naaic. Sienx zorpc taux mbuo cuotv seix nyei jauv, gu'nguaaz nyei jauv, dorng jaa nyei jauv, nzuonx seix nyei jauv, baengc nyei jauv. Mv deix zungv naaiv mbuo buatc nyei oc. Biopv nyei jauv, daic nyei jauv, mv deix zungv naaic mbuo buatc sienx zorpc camv nyei yiem mbuo mienh naaic. Weic zuqc mbuo zoux nyei jauv nyungc-nyungc naaic zuangv taux zinh ndaangc dongh mbuo sienx mienv nyei jauv, mv zeiz ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mv baac naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, yietc nyungc naaic 400 hnyangx yiem wuov zoux nouh liuz, buatc mienh zuotc nyei jauv, mv gunv gorngv duqv cuotv daaih oc, zinh ndaangc sienx gorx mienv oc, mv gunv gorngv mbuo ih zanc mbuo cingx sienx Tin-Hungh, sortv mbuo mv ging jienv hnyouv mv faix fim nor, mbuo zoux nyei sic naaic nzengc camv nyei oc, oix zuotc hnangv zinh ndaangc loz-hnoi mbuo zoux nyei jauv. Laengz zingh Tin-Hungh nyei oc, bun mbuo jiez gorn yienc. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei. Siang-zeix daaih nyei mienh hnangv haaix nor, mbuo mangc taux naaic. Hnangv yie gorngv nor hungh hec nyei, se gorngv oc Tin-Hungh heuc I^saa^laa^en Mienh, O, mv zuqc nzauh, meih daaih zaangc Tin-Hungh duqv mi'aqv. Ninh mbuo daaih zorqv Tin-Hungh zorpc jienv ziex nyungc zienh zaangc duqv mi'aqv. Hnangv ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, O, mbuo gorngv liuz mv deix waac sienx Tin-Hungh mi'aqv loh. Hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo nor, ninh mbuo gorngv liuz mv deix waac, ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo sienx Tin-Hungh mi'aqv. Mbuo hnangv nor nduov zuqc ninh mbuo mingh oc. Liuz nor ninh mbuo nyei maengc naaic ninh mbuo mv goiv yienc. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei. Mbuo gorngv oc, siang-yungz jiex daaih nyei mienh oix zuqc hnangv nor zoux. Maaih siang-maengc hnangv nor zoux. Mbuo mv gorngv taux deix mbuox ninh mbuo, gorngv liuz mv deix waac nor daaih gaux mi'aqv loh. Maaih ziex dauh duqv gorngv liuz mv deix waac duqv 20, 30 hnyangx, 40, 50 hnyangx oc. Ninh mbuo maengc mv goiv yienc, daaih zoux jienv zuiz, daaih zoux jienv loz nyei jauv mingh. Hnangv nor haih doix-diuc Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Ging-Sou ninh gorngv jienv yiem Yo^han Sou, da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh mv haih baamz jienv zuiz mingh. Weic naaic mbuo mv haih gorngv deix waac duqv njoux nyei eix leiz naaic hnangv nor. Duqv njoux nyei mienh naaic, mbuo nyei maengc duqv goiv yienc oc, weic zuqc biux mengh gorngv mbuo sienx taux Tin-Hungh nyei waac liuz, maengc goiv yienc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Weic naaiv oc, Ging-Sou ninh gorngv jienv bun mbuo, mbuo yie dorh mbuo cuotv daaih. Tin-Hungh gorngv mbuox I^saa^laa^en, Yie dorh mbuo yiem naaiv cuotv daaih. Zinh ndaangc mbuo zoux nouh zoux kouv, buatc ninh mbuo zaangc ziex nyungc zienh. Mv baac yie oix dorh mbuo cuotv daaih oc, oix mbuo mv daan gorngv sienx zorpc, oix zorqv yie daaih zaangc benx yietc nyungc hnangv zeiz, guangc nzengc yietc zungv nyungc-nyungc zaangc yie ganh nduqc dauh hnangv. Weic zuqc yie naaic zien, weic zuqc haaix nyungc, 10 nyungc dongh mbuoqc horngh nyei sic oc, I^yipv Mienh zaangc mba'hnoi, Tin-Hungh bun mba'hnoi maengh mingh mangc mv buatc. I^yipv Mienh zaangc ndoqv, ninh bun ndoqv benx nziaamv mingh, mv haih hopv. I^yipv Mienh zaangc gaeng-zuangx, zaangc gaengv, zaangc ziex nyungc, bun gaengv faanv daaih cuotv ziex nyungc daic nzengc. I^yipv Mienh zaangc lungh gu'nguaaic ga'naaiv, gu'nguaaic lungh dongh mangc duqv buatc nyei. Tin-Hungh hoic ziex nyungc dongh ninh mbuo zaangc nyei, biux mengh bun cing gorngv Tin-Hungh nduqc dauh hnangv horpc zuqc ceng, horpc zuqc zaangc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, bun Tin-Hungh zoux Ziouv, zaangc nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Tengx mbuo oc, yietc nyungc jienv nyei bun mbuo oc, tengx mbuo, bun mbuo haih simv nqoi mv sienx zorpc nyei jauv. Lengc jeiv mbuo Iu-Mienh oc, mbuo hoqc taux naaiv, mbuo mangc taux Tin-Hungh bun taux I^saa^laa^en mv baac nduoh diuh lingc yie gorngv naaiv, nduoh diuh lingc naaic yiem Siang-Ngaengc Waac gorngv taux bun mbuo ih gitv lungh ndiev, bun mbuo ih jaax fih hnangv nyei. Weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh daaih mv baac Ging-Sou ninh gorngv cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Mv baac mbuo ih jaax hnoi mbuo buatc oc, maaih ziex nyungc daaih maeqv mbuo, maaih ziex nyungc daaih bun mbuo haih benx zaangc benx zienh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo gorngv haaix nyungc benx zien oc yiem mbuo nyei maengc? Haaix nyungc bun mbuo caux Tin-Hungh nqaeqv jienv, wuov nyungc benx mbuo nyei zienh. Haaix nyungc gauh jienv bun mbuo nyei maengc, gauh jienv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc, wuov nyungc benx zienh yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux gorngv taux naaic, lingc caux leiz bun mbuo zuqc bieqc hnyouv oc. Lingc caux leiz 10 diuh lingc naaiv, lingc caux leiz naaic mv haih njoux mbuo. Mv maaih dauh haih ei jienv deix lingc liuz duqv njoux. Mbuo zuqc bieqc hnyouv naaic, lingc caux leiz naaic mv haih njoux, yaac mv maaih dauh haih ei jienv lingc nzengc. Weic zuqc yiem naaiv mienh maaih haaix dauh mv ga'baeqc jiex? Mv maaih haaix dauh gorngv oc. Haaix dauh ga'baeqc jiex? Yiem naaiv mienh maaih haaix dauh mv hanc jiex mienh oc? Mv maaih haaix dauh gorngv yie mv hanc jiex mienh. Lingc caux leiz mv haih duqv njoux. Mbuo duqv njoux se weic sienx kaux Yesu Giduc. Lomaa Sou 4 zaang 5 yiemc gorngv jienv mengh nyei. E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc taux 9 yiemc. Lingc caux leiz naaic mv haih njoux mbuo oc. Mv baac lingc caux leiz naaic nuqv taux bun mbuo mangc taux gorngv Tin-Hungh se dongh haaix dauh, bun mbuo mangc gaax mbuo hnangv nor haih zoux haih caux Tin-Hungh haih horpc hnyouv. Lingc caux leiz naaic biux mengh gorngv Tin-Hungh naaic ndih cing-nzengc. Mbuo naaic oix zuqc zoux cing-nzengc. Mv baac kungx Yesu Giduc hnangv bun mbuo haih cing-nzengc. Weic naaiv mbuo zuqc sienx Yesu, mbuo zuqc zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc. Zipv Yesu cing-nzengc nyei maengc fai ninh nyei nziaamv daaih nzaaux mbuo nyei zuiz oc. Mbuo mienh waac gorngv Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo nyei zuiz bun mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Naaiv yietc nyungc jienv nyei lingc caux leiz naaic hnangv gingx nor. Yaagorpc Sou gorngv Tin-Hungh nyei lingc caux leiz naaic hnangv gingx nor ziux taux mbuo nyei maengc oc. Gingx naaic zorqv mbuo ziux taux mbuo hmien oc, buatc haaix nyungc dorngx la'hopv nor, maaih haaix dauh zorqv m'kuaaiv gingx daaih corc mbuo hmien nyei fai? Mv maaih haaix dauh oc. M'kuaaiv gingx naaic nuqv taux mbuo nyei hmien gorngv mbuo maaih la'hopv nyei dorngx, haaix norm dorngx mv nzengc. Mbuo liuz buatc la'hopv nor, mbuo dorh wuom daaih nzaaux mbuo nyei hmien dongh norm dorngx. Mbuo mv dorh m'kuaaiv gingx daaih corc mbuo nyei hmien gorngv naaic mbuo nyei buatc la'hopv naaic mbuo dorh naaic zeiz. Lingc caux leiz naaic hnangv gingx nor. Lingc caux leiz naaic bun mbuo mangc taux mbuo naaic benx zuiz-mienh, mbuo nyei hnyouv naaic la'hopv. Liuz nor mbuo zuqc qiemx zuqc Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo nyei maengc. Tin-Hungh nyei lingc, Tin-Hungh nyei leiz naaic hnangv nor bun mbuo hiuv duqv naaic oc. Weic naaiv mbuo hoqc taux Tin-Hungh nyei lingc caux Tin-Hungh nyei leiz, kungx Yesu ganh nyei nziaamv hnangv haih nzaaux mbuo nyei zuiz. Weic naaiv oc, Tin-Hungh nyei lingc naaic nuqv taux mbuo gorngv mbuo naaic gorqv-baeqc nyei mienh. Mbuo naaic, mbuo zoux nyei jauv naaic mv cing-nzengc, mbuo maaih mueic jieqv nyei jauv naaic, mbuo piatv Tin-Hungh nyei lingc, piatv Tin-Hungh leiz, mbuo qiemx zuqc Yesu Giduc nyei nziaamv daaih nzaaux mbuo, bun mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Weic naaiv oc, bun mbuo mangc taux buo nyungc jauv ih ndorm. Buo nyungc jauv ih ndorm, da'yietv nyungc bun mbuo mangc taux bun lingc caux zipv lingc nyei mienh. Bun lingc caux zipv lingc nyei mienh oc, yiem naaiv 10 diuh lingc. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh gorngv naaiv deix yietc zungv waac. Cuotv I^yipv Sou 20 zaang 1 yiemc oc, naaiv deix lingc fai oc, mv deix zungv lingc naaiv oc, Tin-Hungh ninh gorngv daaih. Ninh gorngv Tin-Hungh ganh gorngv nyei waac. Mose, mv daan gorngv Mose buatc taux oc, Tin-Hungh ganh gorngv daaih, ninh ganh longc ninh mbu'ndoqv fiev daaih mv deix lingc naaiv. So mbuo doqc jienv mingh nor, ninh gorngv, Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, Yie se Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, dongh dorh meih mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung, zuqc zoux nouh nyei deic-bung wuov dauh. Bun taux mbuo mienh nor, ninh se Ziouv, dongh zuoqc mbuo nzuonx daaih yiem mienv nyei buoz-ndiev, yiem zuiz nyei buoz-ndiev, yiem hmuangx nyei buoz-ndiev wuov dauh. Tin-Hungh naaic se dongh dauh aqv. Cuotv liuz yie, Tin-Hungh gorngv, cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Cuotv I^yipv Sou 20 zaang 2 yiemc taux 3 yiemc. Lingc oc, lingc nyei hatc maaz, gorngv nyei lingc nyei mienh se Tin-Hungh. Lingc nyei hatc maaz se Tin-Hungh. Mv baac fiev lingc nyei mienh haaix dauh oc? Mv deix 10 diuh lingc naaiv Tin-Hungh oc, longc ninh ganh buoz-ndoqv nor. Naaiv naaic mbuo mangc taux ninh mbuo zoux fangx-nangh oc. Tin-Hungh gorngv oc, mbuo buatc douz fiev cuotv oc, douz fiev cuotv yiem wuov la'bieiv wuov, zieqc daaih yiem la'bieiv wuov. Mienh zoux fangx naaic hnangv nor, mv baac Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv taux oc. Cuotv I^yipv Sou 20 zaang oc, 2 taux 3 ninh gorngv, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv taux, ninh gorngv, Hatc maaz yiem naaiv deix lingc se Tin-Hungh, Ziouv yiem Sinaai Mbong caux Mose gorngv liuz nyei waac. Ninh zorqv fiev jienv laengz ngaengc waac. Ninh gorngv, wuov deix i kuaaiv la'bieiv jiu bun Mose se Tin-Hungh longc buoz-ndoqv fiev la'bieiv benv. Cuotv I^yipv Sou 31 zaang 18 yiemc. Ninh gorngv Tin-Hungh ganh longc ninh buoz-ndoqv fiev daaih. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh naaic benx doz, mbuo mangc mv buatc. Mv baac maaih eix leiz ninh gorngv oc, buatc hnangv buoz nor fiev cuotv mv deix la'bieiv daaih. zieqc cuotv daaih la'bieiv daaih bun ninh 10 diuh lingc. Hatc maaz naaic bun lingc nyei mienh naaic Tin-Hungh, hatc maaz naaic yiem Tin-Hungh daaih. Weic naaiv bun mbuo, bun taux haaix dauh? Da'yietv bun taux I^saa^laa^en Mienh. Weic zuqc haaix nyungc ninh gorngv, Yie se Tin-Hungh dongh dorh meih mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung zoux nouh nyei deic-bung. Tin-Hungh naaic ninh mv bun lingc oc. Tin-Hungh ninh mv zeiz gorngv mingh taux I^saa^laa^en Deic-Bung, mingh taux I^yipv Deic-Bung mingh mbuox I^saa^laa^en Mienh, Se gorngv meih oix yie dorh meih cuotv oc, meih mv oix zoux nouh, oix yie dorh meih cuotv I^yipv Deic-Bung nor, oix zuqc sienx yie, oix zuqc ei nyei lingc. Ninh mv zeiz hnangv nor. Ninh nyei hnyouv ndaauv, ninh korv-lienh, ninh haiz mienh yiem wuov nyiemv 400 hnyangx zuqc zoux nouh, haiz ninh mbuo yiem wuov kouv. Liuz Tin-Hungh mingh taux njoux ninh mbuo, dorh ninh mbuo cuotv daaih. Dorh ninh mbuo cuotv daaih liuz oix bun ninh mbuo hiuv duqv taux gorngv hnangv nor zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, oix hnangv nor buoqc zaangc Tin-Hungh, oix hnangv nor laanh caux laanh haih horpc hnyouv horpc fim dongh eix. Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv daaih, zuoqc ninh mbuo nzuonx daaih, dorh ninh mbuo cuotv daaih oc. Tin-Hungh se daaih bun lingc ninh mbuo, weic bun ninh mbuo benx zorng-zengx zien nyei bun taux ganh fingx mienh gorngv, Mv dauh Tin-Hungh dongh yiem I^yipv Deic-Bung, dongh dorh ninh mbuo cuotv daaih dauh Tin-Hungh naaic se hnangv haaix nor. Tin-Hungh oix I^saa^laa^en Mienh zoux zorng-zengx fih hnangv nyei oc. Tin-Hungh oix mbuo zoux zorng-zengx. Tin-Hungh oix mbuo bun mienh hiuv duqv gorngv meih mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo nyei maengc se hnangv nor. Zinh ndaangc mv fingx mienh naaic yiem mbong zaangc, yiem wuov kouv nyei deic-bung, yiem lomc zaangc deic-bung oc. Mv baac weic zuqc ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh liuz, ih zanc naaic ninh mbuo hnangv haaix nor, ninh mbuo nyei maengc hnangv nor goiv yienc. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic oc. Mv daan naaic hnangv, bun mbuo mangc taux Tin-Hungh dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung naaic hnangv haaix nor dorh. Lungh hnoi zanc gorngv, lungh hnoi zanc ninh longc mbuonx dorh jienv ninh mbuo. Lungh muonz zanc longc douz dorh jienv ninh mbuo. Ninh nyei njang-laangc hnangv nor ziux jienv ninh mbuo, goux jienv ninh mbuo. Eix leiz gorngv weic zuqc Tin-Hungh njoux ninh mbuo daaih. Weic zuqc Tin-Hungh njoux ninh mbuo daaih oc, liuz nor njoux ninh mbuo cuotv daaih, ninh mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor ziangh. Tin-Hungh njoux mbuo cuotv daaih, bun mbuo yiem hmuangx cuotv daaih, yiem zuiz buoz-ndiev cuotv daaih, yiem mienv nyei buoz-ndiev cuotv daaih, mbuo zuqc hnangv nor ziangh. Mbuo zuqc hnangv haaix nor haih caux ganh dauh mienh horpc, caux sienx Tin-Hungh mienh nyei horpc. Aqc nyei bun mbuo yiem mbuo ganh hmuangv doic zungv aqc, aengx bun mbuo maaih jiu-baang aengx zorpc jienv. Naaiv hnangv nor haih caux duqv doic horpc. Cuotv liuz mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, cuotv liuz mouz laanh mienh ei jienv Tin-Hungh waac zoux, aqc duqv bun mbuo haih horpc. Naaiv jienv nyei mbuo hnangv nor haih hiuv duqv gorngv oc, maaih nduqc dauh Tin-Hungh. Mbuo naaic gaax, zoux haaix nyungc oc, ninh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung ninh mbuo zaangc zienh. Ninh mbuo buatc ziex nyungc zienh, buatc ziex nyungc mienh zaangc ziex nyungc oc. Ninh mbuo zaangc mba'hnoi, zaangc hleix, zaangc hlaax, zaangc wuom, zaangc ndoqv, zaangc mbong, zaangc saeng-kuv. Naaic ninh mbuo hnangv nor hiuv duqv gorngv maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Hnangv nor yie naaic gaax mbuo, mbuo hnangv nor hiuv duqv gorngv maaih nduqc dauh zien Tin-Hungh? Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yie oix bun mbuo mangc taux camv nyungc deix oc. Zoux haaix nyungc mbuo hiuv duqv gorngv maaih nduqc dauh zien Tin-Hungh? Da'yietv oc, Ging-Sou gorngv maaih nduqc dauh zien Tin-Hungh hnangv. Naaic gaux bun mbuo, zien-zien naaic gaux bun mbuo oc. Weic zuqc Ging-Sou ninh mengh nyei gorngv taux gorngv, ninh gorngv maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Hnangv nor mienh gorngv, hnangv nor maaih deix mienh mv gorngv, gorngv maiv maaih Tin-Hungh wuov deix mienh ni oc. Ging-Sou naaiv longc nduqc joux waac gorngv taux dongh nyungc mienh. Yiem Singx Nzung Sou 14 zaang da'yietv yiemc Ging-Sou gorngv, hngongx nyei mienh yiem hnyouv gorngv maiv maaih Tin-Hungh. Hngongx nyei mienh mv zeiz yiem m'nqorngv-famv gorngv maiv maaih Tin-Hungh. Hngongx nyei mienh yiem hnyouv gorngv maiv maaih Tin-Hungh. Naaic mv zeiz gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv maiv maaih Tin-Hungh. Ninh mbuo hiuv duqv nyei, ninh mbuo hnyouv mv oix ei. Weic zuqc ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo mv oix ei Tin-Hungh nyei waac zoux liuz ninh mbuo gorngv maiv maaih Tin-Hungh hnangv. Mv baac yiem hnyouv ninh mbuo hiuv duqv nyei. Weic zuqc haaix nyungc yiem hnyouv? Mv zeiz gorngv yiem hnyouv hnangv, yiem m'nqorngv-famv ninh mbuo hiuv duqv maaih Tin-Hungh. Weic zuqc ninh mbuo nyei m'zing duqv mangc buatc gorngv zeix daaih nyei ga'naaiv. Zeix daaih nyei ga'naaiv biux mengh taux zeix daaih wuov dauh Ziouv. Ninh mbuo hiuv duqv naaic. Kauv hoqc nyei mienh ninh mbuo mangc duqv hiuv nyei oc, buatc hlaax, buatc hleix, buatc lungh ndiev ziex nyungc, galaxy, buatc ziex nyungc yiem wuov go gorx ziex nyungc dorngx, njang-laangc nyei dorngx, lungh muonz zanc. Mangc taux mbuo nyei sin zaangc nyei mienh, zaah taux sin zaangc nyei mienh, zaah taux lomc zaangc nyei ga'naaiv oc. Haaix dauh baac zaah duqv toux nyei mienh, mbuo hiuv duqv nyei, ndongc haaix zuqc maaih dauh zeix daaih nyei, naaic maiv haih zuqc bouc cuotv daaih. Ndaawitv gorngv mbuo nyei sin naaic gengh mbuoqc horngh nyei, Tin-Hungh peix fungc haic zeix daaih. Mbuo mangc lungh ndiev oc, Tin-Hungh nyei waac gorngv, tin-dorngh oc, gu'nguaaic mangc duqv buatc nyei hlaax hleix deix naaic, mbuo mangc taux yietc zungv biux mengh taux Tin-Hungh njang-laangc. Zaah taux nyungc-nyungc lomc zaangc ga'naaiv, saeng-kuv ga'naaiv naaic mbuoqc horngh oc, yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei mbuoqc horngh nyei sic, weic zuqc maaih mbuoqc horngh wuov dauh Ziouv. Mbuo hiuv duqv Ging-Sou gorngv mengh gorngv maaih nduqc dauh Tin-Hungh, dongh zien wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo mangc taux zeix daaih nyei ga'naaiv oc, mbuo buatc taux gorngv biux mengh gorngv maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv zeix daaih, weic zuqc oix zuqc maaih nduqc norm dorngx gorn hnangv. Mbuo hiuv duqv naaic oc. Mv baac maaih yietc nyungc oc, da'faam nyungc, mbuo hnangv nor hiuv duqv maaih Tin-Hungh, maaih nduqc dauh Tin-Hungh oc. Mangc gaax mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc horpc zuqc biux mengh taux Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc horpc zuqc biux mengh taux Tin-Hungh weic zuqc haaix nyungc? Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih oc, mbuo nyei maengc horpc zuqc goiv yienc. Mbuo nyei maengc duqv goiv yienc nyei maengc oc, biux mengh taux gorngv Tin-Hungh, dongh dauh Tin-Hungh naaiv ninh haih yienc mienh nyei maengc. Maaih ziex nyungc yiem mbuo zoux naaic mbuo haih yienc nyei lorqc. Nzauh nyei nzunc baav naaic maaih yienc ziex nyungc nyei, mv baac yienc naaic dongh haih yienc yietc liuz, yienc caangv baav yiem douc baav nyei mienh maaih nyei. Maaih dauh baav mienh buangh zuqc sic oc. Maaih dauh mienh ninh gorngv, Janx gorngv mbuox ninh, yiem ninh maengc oc, oix zuqc guangc naaiv zuqc guangc wuov. Ninh guangc oc, ninh guangc liuz i ziex hnoi liuz, ninh sin gauh longx deix oc. I ziex caamx ninh hnangv ninh aengx nzuonx mingh mi'aqv. Mv lauh hnangv ninh sin gauh longx deix ninh aengx nzuonx mingh zoux dongh ninh zoux loz mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh, kungx Tin-Hungh hnangv dongh haih yienc mbuo nyei maengc, haih benx permanent. Janx nyei waac gorngv haih yienc daaih bun mbuo yietc liuz. Dongh yienc daaih haih goiv yienc daaih oc. Mbuo buatc mv dauh mienh zinh ndaangc dongh mv nyungc mienh oc, zoux haaix nyungc ih zanc ninh yienc daaih hnangv nor. Weic zuqc nduqc nyungc haih dau naaic se weic zuqc Tin-Hungh nyei waac haih yienc ninh hnangv nor. Naaic bun mbuo mangc taux mbuo hiuv duqv gorngv gengh maaih Tin-Hungh nyei. Wuov zuqc hnoi naaic mbuo mangc taux borqv jienv mingh, lingc caux leiz, zoux haaix nyungc Tin-Hungh bun lingc caux leiz mbuo. Mbuo zieqv duqv gorngv haaix dauh bun lingc? Tin-Hungh bun lingc, zipv lingc nyei mienh oc. Zinh ndaangc bun taux I^saa^laa^en Mienh, mv baac ih zanc bun taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh dongh deix lingc naaiv. Gorngv kungx maaih nduqc dauh hnangv, cuotv liuz Tin-Hungh mv dungx zaangc ganh dauh zienh, mv dungx sienx zorpc, kungx buoqc zaangc Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Hnangv lingc caux leiz naaic, ninh nyei mouz deic maaih haaix nyungc eix leiz? Zoux haaix nyungc maaih lingc, zoux haaix nyungc maaih leiz? Lingc caux leiz naaic, laauc yaangh mbuox mbuo gorngv oc, kungx maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Cuotv I^yipv Sou 20 zaang da'3 yiemc, Tin-Hungh bun mbuo maaih lingc, bun mbuo hiuv duqv gorngv maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Singx Diex caux Singx Dorn caux Singx Lingh mbuo heuc Tin-Hungh. Nzamc Leiz-Latc Sou da'6 zaang da'4 yiemc gorngv, O I^saa^laa^en Mienh aah! Muangx longx oc. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se nduqc dauh Ziouv hnangv. Haaix dauh benx I^saa^laa^en nyei fingx nyei mienh ih hnoi oc, benx I^saa^laa^en nyei fingx, ninh heuc Orthodox Jews. Nyungc Janx-Iu naaiv dongh ninh mbuo sienx corc mv gaengh sienx Yesu Giduc, mv baac ninh mbuo buatc ninh mbuo maaih jienv biei ndongx jienv muoc, mbuo buatc ninh mbuo Janx-Iu nyei Janx, ninh mbuo benx Janx-Iu Janx oc. Yietc hnoi naaic mv yiemc Ging-Sou zuqc gorngv i nzunc, ninh mbuo benx Janx-Iu nyei mienh naaic. O I^saa^laa^en Mienh aac, muangx longx oc. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se nduqc dauh Ziouv hnangv. Naaiv da'yietv jiex diuh lingc oc, gorngv taux mbuo mbuo naaic hnangv nor. Cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Maaih leiz gorngv mbuo nyei Tin-Hungh naaic nduqc dauh hnangv, mv dungx sienx zorpc, mv dungx zorqv ga'nyiec nyungc daaih beiv taux, mv zorqv ga'nyiec nyungc daaih div taux. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo mv maaih fangx haih div duqv taux Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh se benx doz. Mbuo mv maaih haaix nyungc haih nanv daaih haih div duqv taux Tin-Hungh, m'deix zungv benx zienh hnangv. Leiz-latc naaic bun qangx mbuo haih sienx Tin-Hungh. Leiz-latc naaic bun mbuo mangc taux gorngv, o, mbuo naaic gengh mv haih njoux mbuo ganh. Leiz-latc naaic hnangv nor nyei, bun mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh. Cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh, oix zuqc tongx nimc mbuo nyei die maa. Yie naaic gaax mbuo yiem naaiv oc, mbuo yiem naaiv mienh oc, maaih haaix dauh mv jiex jiex meih die meih maa mbuo? Mv maaih dauh gorngv aqv. Yie sienx gorngv mbuo mouz laanh mienh maaih ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo zoux nyei sic oc, mv tongx nimc mbuo nyei die maa. Mbuo yaac maaih ziex dauh yiem naaiv oc, maaih ziangh hoc mbuo gorngv-baeqc. Maaih ziex dauh yiem naaiv zingx nyei oc, se gorngv mbuo maaih ziex nyungc mbuo mueic jieqv, mbuo mauv mbuo laangz zong mienh nyei ga'naaiv, ninh mbuo jaa-dingh jaa-dorngx. Lingc naaic nuqv taux mbuo, mbuo gorngv mbuo qiemx zuqc Yesu Giduc, mbuo ganh mv haih njoux mbuo ganh. Mbuo zuqc qiemx zuqc Yesu njoux mbuo. Lingc nyei mouz deic naaic hnangv nor bun mbuo. Mv baac se gorngv yie naaic gaax mienh oc, meih mbuo sienx Yesu nyei fai? Maaih camv nyei gorngv, aengx yie sienx nyei. Liuz mv baac nor mbuo zuqc hiuv duqv gorngv ninh mbuo sienx sienx naaic mangc gaax ninh mbuo ei Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux nyei fai? Ei jienv Tin-Hungh nyei leiz zoux nyei fai? Weic zuqc gorngv sienx Yesu naaic hungh hec nyei gorngv, meih sienx Yesu fai sienx lorqc? Yie gorngv deix waac mienh dorh jienv yie gorngv deix, yie buov liuz deix ga'naaiv, yie sienx Yesu aqv. Maaih camv gorngv hnangv nor zoux oc. Zoux liuz deix jauv mv baac ninh mbuo nyei maengc mv duqv goiv yienc, weic zuqc ninh mbuo mv bun Tin-Hungh goiv yienc ninh mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor, yie gorngv nyungc zeiv gorngv taux gorngv sienx liuz Yesu nyei maengc oix zuqc goiv yienc. Se gorngv mbuo gorngv sienx Yesu nyei mienh, mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh lingc zoux nyei mienh. Yie hnangv nor gorngv nor mbuo mv bieqc hnyouv nor, gorngv taux i hmuangv jauv nor gauh bieqc hnyouv, weic zuqc mbuo nzengc naaic ih jaax aav baan naaic i hmuangv jauv nyungc zeiv. Mbuo lunx baac zeiz, gox baac zeiz, se gorngv meih gorngv mbuox meih auv meih nqox, yie hnamv meih. Maaih deix nor mv gorngv baac lorqc, mv baac yie a'hneiv meih, yie nor yie korv-lienh meih, yie hnamv meih. Se gorngv mbuo gorngv mv deix waac mbuox mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, mbuo nyei fu'jueiv, mv gunv mbuo nyei fu'jueiv gorngv mbuox mbuo baac, ninh mbuo hnangv nor gorngv nyungc zeiv oc, yie gorngv mbuox nyei auv, yie hnamv meih. Mbuox liuz nyei auv oc, mv baac nyei auv gorngv mbuox yie, ninh nyei mauv, ninh mouz deic naaic oix hnangv nor hnangv nor. Yie zoux naaic doix-dekc dongh ninh oix nyei. Yie gorngv nyei hnamv naaic maaih jaax-zinh nyei fai? Fai maaih zic zinh nyei fai? Fai zeiz nyei fai? Mv haih zeiz oc. Weic zuqc se gorngv yie gorngv yie hnamv nyei auv oc, mv baac dongh nyei auv oix nyei naaic, dongh longx nyei sic dongh ninh oix naaic, yie zoux daaih doix-dekc ninh. Doix-dekc dongh ninh mv oix nyei jauv oc, doix-dekc dongh ninh zoux nyei. Naaic hnangv haih biux mengh taux nyei hnamv oc. Gorngv yie gengh hnamv nyei auv, Ninh hiuv duqv naaic mv zeiz oc, nyei nzuih gorngv daaih fatv nyei oc, mv baac nyei hnyouv leih go gau ninh. Hnangv Yesu gorngv taux mbuox mbuo nor, meih mbuo nyei nzuih yiem fatv gau yie, mv baac meih nyei hnyouv leih go gau yie. Lingc naaic hnangv nor bun mbuo, lingc naaic bun qangx mbuo haih biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv. Weic zuqc mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh oc, Tin-Hungh hiuv duqv nyei, mv baac mienh mangc mv buatc. Weic zuqc gorngv sienx Tin-Hungh, mbuo nyei nzuih gorngv, mbuo nyei hnyouv mienh mangc mv buatc oc, mv baac mbuo zoux nyei sic yiem mbuo nyei maengc naaic hinc cuotv daaih bun mienh mangc taux gorngv mbuo gengh sienx Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo nyei maengc naaic ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Nyungc zeiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux oc. Fih hnangv nyei oc, se gorngv mbuo nyei fu'jueiv gorngv, Diex maa, yie hnamv haic meih. Bun mbuo a'hneiv gorqc, mv baac mbuo gorngv mbuox ninh mbuo, Oix zuqc hnangv nor zoux oc, zuqc hnangv nor zoux oc. Ninh mbuo zoux doix-dekc dongh mbuo oix ninh mbuo zoux nyei. Mv baac mbuo gorngv naaic zuqc nyei wuov nyungc oc, se gorngv mbuo gorngv dorngc naaic, ninh mbuo daaih zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Mv baac dongh mbuo gorngv zuqc nyei jauv, ninh mbuo gengh zuqc ei jienv dongh mbuo gorngv zuqc nyei. Biux mengh gorngv ninh mbuo hnamv mbuo. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic oc. Lingc caux leiz naaic hnangv nor nyei, biux mengh taux naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, bun qangx mbuo sienx kaux Tin-Hungh, biux mengh gorngv mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz nyei mienh. Lingc caux leiz oc, mbenc mienh nyei maengc zuov jienv Ziouv. Mbuo haaix dauh baac zorqv mbuo hoqc taux 10 diuh lingc naaic, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv haih cuotv liuz Tin-Hungh hnangv. Mbuo ndongc haaix piatv, maaih haaix dauh haih ei jienv lingc duqv njoux? Mv maaih haaix dauh. Weic naaiv oc, mbuo mouz laanh mienh mbuo zuqc bangc kaux Yesu nyei nziaamv, weic zuqc ninh daic yietc nzunc dorngx yietc liuz oc. Ninh bangc kaux Yesu zoux nyei gong njoux mbuo. Weic naaiv oc, mbuo sienx kaux Yesu Giduc naaic jienv bun mbuo nyei maengc. Gorngv taux yiem naaiv Ging-Sou naaiv 10 diuh lingc oc, nduoh diuh naaic yiem Siang-Ngaengc Waac gorngv taux nyei, 10 diuh naaic mv gorngv taux Dingh Gong Hnoi oc. Janx nyei waac heuc ceremonial law. Loz-hnoi naaic sai mienh oix zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc hnangv nor zoux. Se gorngv mbuo zoux zuiz oc, mbuo yietc hnyangx oix zuqc dorh saeng-kuv daaih hnangv nor ziec. Dongh deix naaic mbuo mv zuqc ei oc, weic zuqc Yesu Giduc daic yietc nzunc dorngx yietc liuz, ninh nyei nziaamv ziec nzengc mi'aqv. Mbuo mv zuqc dorh saeng-kuv mingh ziec aqv. Mv baac wuov deix nduoh diuh naaic benx oc moral law, dongh lingc, dongh mbuo horpc zuqc zoux mouz laanh mienh. Leiz-latc naaic mbuox mbuo hnangv haaix nor zoux horpc Tin-Hungh caux duqv mienh njiec. Hnangv yie gorngv naaic jienv nyei, da'yietv diuh mingh taux da'feix diuh naaic mbuo hnangv nor caux Tin-Hungh jiu tong. Liuz da'hmz diuh mingh taux da'ziepc diuh naaic mbuo caux mienh hnangv nor jiu tong. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux Yesu ganh gorngv oc, jienv jiex wuov diuh naaic, ninh mbuo naaic gaax haaix diuh jienv, Yesu gorngv oc, gauh longc jienv jiex leiz se dongh naaiv oc. Ninh gorngv taux gorngv oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc qaqv, longc nzengc cong-mengh hnamv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Naaiv da'yietv mingh taux da'feix diuh lingc naaic gorngv taux naaic oc. Da'hmz mingh taux da'ziepc naaic, mbuo yaac fih hnangv nyei oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv mbuo ganh nor. Zorqv mbuo mv zoux da'yietv kang oc, mbuo mv haih zoux da'nyeic kang. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic oc. Da'faam nyungc yie bun mbuo mangc taux, naaiv se benx da'yietv wuov diuh lingc, maaih da'yietv wuov nyungc jienv, da'yietv wuov nyungc eix leiz oc bun taux mbuo. Tin-Hungh gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor. Tin-Hungh gorngv nyei eix leiz se hnangv naaiv, ninh gorngv, ninh oix mbuo zoux, oix mbuo hnangv nor zoux oc, oix mbuo ginv bun ninh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Naaic hnangv nor, mv diuh lingc naaic hnangv nor, cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh aqv, bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem meih nyei maengc. Ih jaax hnoi mbuo buatc maaih mienh camv nyei oc, mbuo oix gorngv oc, haaix diuh lingc mbuo oix ei nyei, mbuo oix mv duqv daix mienh. Weic zuqc mbuo mv oix mienh daix mbuo nor, mbuo gorngv, yie oix Tin-Hungh nyei lingc nyei, mv duqv daix mienh. Naaic diuh naaic oix nyei. Mbuo mv oix mienh hienx mbuo nyei auv, hienx mbuo nyei nqox oc. Mbuo gorngv, o, mv duqv hienx auv, mv duqv hienx nqox, mbuo yaac oix diuh nyei. O, mbuo gox daaih mbuo maaih fu'jueiv oc. Mbuo oix mbuo nyei fu'jueiv tongx nimc mbuo nyei. O, tongx nimc diex maac, diuh naaic yie oix nyei oc. Mv baac jienv jiex wuov diuh oc, da'yietv diuh wuov diuh lingc, mv nangc maaih mienh gorngv taux oc, lengc jeiv yiem mbuo mienh nyei mbu'ndongx qangx. Yiem mbuo mienh mbu'ndongx qangx oc, da'yietv jiex wuov diuh lingc, jienv jiex wuov diuh lingc, mienh mv nangc gorngv taux, maiv dungx zaangc ganh dauh zienh, kungx zaangc Ziouv hnangv. Cuotv liuz yie, Tin-Hungh, maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Mbuo mienh mv nangc haiz gorngv taux naaiv weic zuqc hnyouv oc, mbuo mienh naaic mbuo oix sienx zorpc. Weic zuqc zinh ndaangc mbuo sienx mienv nyei jauv, mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc, sienx mienv, mienv daaih tengx mbuo zoux liuz, mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc oc, sienx zorpc. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo yaac oix hnangv nor. Haaix nyungc maaih mv dien sic cuotv daaih nor, yiem cuotv seix taux nzuonx seix naaic, mbuo aengx hnamv taux loz nyei jauv. Loz-hnoi nyei jauv mbuo aengx zorqv daaih deix jauv daaih zorpc jienv sienx Tin-Hungh nyei jauv. O, ih zanc sienx Tin-Hungh daaih mv baac daaih hnangv nor lorqc. Maaih dauh mienh caux gorngv mbuox yie, zinh ndaangc mbuo heuc sienx mienv, mienv daaih tengx mbuo zoux, ih zanc heuc zunh doz mienh daaih tengx mbuo zoux. Ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh gorngv da'yietv jiex diuh lingc, cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh, maiv dungx sienx zorpc, kungx zaangc Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv. Maaih leiz gorngv loz nyei nyungc jiex nzengc. Zinh ndaangc mbuo sienx mienv nyei jauv oc, dongh gorngv mbuo buangh zuqc sic mbuo hnangv nor zoux nyei. Ih zanc sienx Tin-Hungh daaih mbuo buangh zuqc sic mbuo hnamv gaax Tin-Hungh waac hnangv nor njaaux taux mbuo. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, zinh ndaangc mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh ziouc butv baengc daaih nor hnangv nor nzauh duqv ziex nyungc. Mienh baaux nzung gorngv laaic duqv naaiv muoqv, laaic duqv wuov muoqv, butv haa mv baac maaih ziex nyungc sic gorngv laaic zoux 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 naaiv zoux wuov, zoux nyungc ziex nyungc. Mbouv naaiv mbouv wuov, zoux naaiv zoux wuov, ziex nyungc nyei. Ih zanc sienx Tin-Hungh daaih laaic duqv zuqc hnangv nor zoux. Daux gaux naaiv daux gaux wuov, zoux naaiv zoux zeiz lorqc, mbuo zuqc qiemx zuqc daux gaux nyei. Mv baac Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, haaix dauh maaih baengc oc, haaix dauh maaih baengc ninh ganh zuqc daux gaux. Yaagorpc Sou ninh gorngv, ninh daux gaux liuz zaah mangc gaax ninh baengc, mangc gaax ninh maengc, ninh zoux zuiz nyei fai. Sorng weic zuqc zoux zuiz hoic ninh zuqc nyiemc zuiz. Sorng ninh mv zoux zuiz, ninh ganh maaih baengc, ninh ganh daux gaux liuz nor, heuc jiu-baang nyei mienh daaih tengx jienv daux gaux. Kuv mienh daux gaux naaic maaih qaqv. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Maaih haaix dauh gorngv maaih maaih baengc nor, mbuo daaih ziex hnoi ziex muonz nyei zoux nyungc ga'naaiv jauv, zuqc gapv jienv zoux norm leiz liuz se daaih ninh mbuo haih longx. Weic zuqc mbuo zinh ndaangc oc, m'nqorngv mun butv haa butv juangv nor, heuc mienh daaih nzunc mbouv liuz, mbouv liuz maaih haaix nyungc zoux zuqc aengx zoux nzunc, zuqc jaauv nzunc, jaauv nzunc zoux ziex nzunc nyei zoux nyei ziex nyungc. Ninh mbuo gorngv naaiv gorngv wuov, mbuo zuqc zoux naaiv zoux wuov, laaic duqv zoux camv gauh longx. Zoux duqv nzengc aqv. Fih hnangv yaac da'hnangv mbuo mienh naaiv zinh ndaangc oc, yie maaih ziex nzunc zuqc haeqv oc. Mv baac zinh ndaangc mbuo mienh mbuo gorngv dorngc mbuox ninh mbuo gorngv zuqc heiv nor. Wuov zuqc haaix nor maaih haaix nyungc haeqv zuqc ninh mbuo nor, ninh mbuo gorngv ninh mbuo zuqc heiv nor zuqc zoux ziex nyungc aqv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hiuv duqv zuqc haeqv oc. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh gamh nziex daaih lorz Tin-Hungh, daaih nitv fatv Tin-Hungh, mienv ziouc leih nqoi mbuo. Mbuo zuqc hnangv nor zoux oc. Maaih gamh nziex jauv daaih zuqc hnangv nor zoux, zoux norm leiz fai? Liuz nor daaih mbuo mv gamh nziex fai oc? Mv zeiz lorqc, mbuo zuqc mingh nitv fatv Tin-Hungh, lorz Tin-Hungh nyei waac. Naaiv naaic ninh nyei lingc ninh nyei leiz naaic hnangv nor njaaux taux mbuo, heuc mbuo mv duqv sienx zorpc naaic. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, mbuo sienx ziex nyungc jauv, mbuo gamh nziex, weic zuqc mbuo gamh nziex, mbuo zaangc zienh naaic mbuo gamh nziex oc, nzauh jienv ninh mbuo hoic mbuo, nzauh jienv ziex nyungc, mbuo oix zoux horpc ninh mbuo nyei hnyouv. Sienx Tin-Hungh daaih mbuo gauh fai zoux horpc Tin-Hungh, weic mbuo gamh nziex Tin-Hungh, mv zuqc gamh nziex diuh nyungc. Cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh oc. Se yietc nyungc jienv haic nyei lingc bun taux mbuo mienh, heuc mbuo mv duqv sienx zorpc. Maaih camv gorngv ih zanc oc, mbuo sienx Tin-Hungh daaih duqv ziex ziepc hnyangx, maaih ziex norm jiu-baang, maaih ziex nyungc sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo sienx zorpc jienv. Yiem mbuo nyei laangz, yiem mbuo nyei saengv nor, mbuo buatc oc, maaih ziex nyungc jaav nyei jauv zaangc zienh. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mv baac ninh mbuo sienx naaic zorpc gorngv mv fungc aqv. Mbuo mangc taux ninh mbuo daaih taux mbuo nyei biauv ngaengv mbuo nyei gaengh nyei mienh oc. Yie gorngv oc, ninh mbuo daaih taux yie mbuo biauv, Jehovah Witness wuov nyei janx, daaih ngaengv yie mbuo gaengh oc, yie gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv mbuox ninh mbuo oc. Gorngv gau ninh mbuo mingh mi'aqv, ninh mbuo ganh mingh mi'aqv, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv nyei oc. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh mv baac ninh mbuo sienx zorpc ziex nyungc nyei. Mbuo buatc janx geh jienv ziex ping i dauh oc, nyatv jienv taaih geh jienv ziex ping mingh nyei janx, mouz mienh janx, ninh mbuo yaac sienx zorpc ziex nyungc. Mbuo mangc taux jienv maengx jauv niouv jienv ziex jauv mbuo buatc oc, maaih guanh janx oc, ninh mbuo zaangc sieqv dorn, ninh mbuo zorpc nzengc ziex nyungc oc. Weic naaiv Tin-Hungh gorngv, cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh, maiv dungx sienx zorpc deix jauv. Weic naaiv mbuo buatc nyei, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv naaiv hiuv duqv diuc dauh Tin-Hungh hnangv, weic zuqc Tin-Hungh gorngv ninh se diuc dauh hnangv. Lengc nyei, Tin-Hungh naaic ninh lengc nyei bun taux sienx Tin-Hungh nyei mienh, lengc jeiv bun taux mbuo Iu-Mienh fingx oc. Weic jiu-baang mienh sienx zorpc nor, hoic mbuo ganh aqv. Weic zuqc haaix nyungc oc? Ging-Sou ninh gorngv cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Tin-Hungh mv oix bun ganh nyungc daaih nzaeng ninh nyei njang-laangc, mv oix bun ganh nyungc daaih caux ninh doix-dekc, mv oix maaih haaix nyungc daaih nzaeng meih mbuo nyei hnyouv. Naaiv jienv nyei oc, cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Se maaih eix leiz gorngv, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei hnamv naaic oix zuqc zunv dingc bun Tin-Hungh. Naaic hnangv nor hnangv lorz eix leiz bun mbuo mangc taux naaic. Mbuo oix zuqc simv nqoi, oix zuqc guangc nqoi. Mv daan gorngv mbuo nyei hnyouv oix zuqc zunv oc, mv baac mbuo oix zuqc simv nqoi, mbuo oix zuqc guangc nqoi, simv nqoi nyungc-nyungc dongh daaih torngv jienv Tin-Hungh, bun ninh maiv zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo yaac fih hnangv nyei oc, mbuo yaac oix zuqc guangc nqoi, mv dungx bun zaangc fai bangc oc, mv dungx zaangc fai bangc zienh nyei jauv. Maiv dungx bun haaix nyungc daaih nzaeng meih mbuo nyei hnyouv. Weic zuqc mbuo sienx zorpc nyei jauv oix zuqc zipv yaac zuqc zieqv duqv kungx Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv haih njoux mbuo, haih tengx mbuo, haih zuoqc mbuo nzuonx daaih. Kungx Tin-Hungh nduqc dauh hnangv puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Weic naaiv ninh gorngv ninh dongh njoux mbuo dauh. Cuotv liuz ninh maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv horpc zuqc sienx zorpc yaac aav. Se gorngv mbuo haaix zanc oc, weic naaiv mbuo buatc nyei maaih ziex dauh mienh yiem mbuo jiu-baang mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo duqv bungx nqoi oc, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac, haaix dauh hiuv duqv zien leiz, zien leiz ziouc bungx nqoi mbuo. Bungx nqoi mienh weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo hiuv duqv mbuo bangc kaux Tin-Hungh, mv zeiz bangc kaux mienh zoux nyei jauv. Zeiz nyei lorqc, mbuo butv baengc nor, mbuo qiemx zuqc mienh mingh orn mbuo hnyouv, qiemx zuqc mienh caux jienv mbuo daux gaux. Mbuo maaih mienh nzuonx seix oc, mbuo qiemx zuqc jiu-baang mienh mingh orn dorh ziangh jienv nyei mienh, mv zeiz mingh tengx daic wuov dauh mienh. Weic zuqc qiex dangx wuov dauh, ninh qiex dangx wuov zanc, Ging-Sou ninh gorngv ninh lingh wuonh duqv caux Tin-Hungh yiem mi'aqv. Sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Liuz ninh nyei sin hnangv, ninh sin oix zuqc njiec ndau, biopv jienv ndau, nqa'haav hingv oc, Tin-Hungh dorh ninh nyei lingh wuonh daaih nyei ziangh hoc, ninh nyei sin aengx paan naanh daaih gapv ninh nyei lingh wuonh duqv siang-sin oc. Ging-Sou naaic njaaux jienv naaic bun mbuo mangc duqv mengh nyei, Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang. Mv baac mbuo mingh naaic, mbuo horpc zuqc mingh orn sienx, ziangh jienv nyei sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuox ninh mbuo gorngv, meih mbuo maaih lamh hnamv dorngx, mv dungx nzuqc nzauh taux, mv dungx nyiemv hnangv dongh maiv lamh hnamv dorngx nyei mienh, maiv lamh kaux dorngx mienh, weic zuqc hnamv nyei mienh, dongh mbuo hnamv dauh mienh naaiv, ninh mingh suiv dorngx, mingh yiem yietc liuz dorngx, ninh yiem ndaangc wuov. Nqa'haav mbuo sienx duqv longx nyei mienh, mbuo daaih caux ninh yiem wuov norm dorngx, mbuo haih hnangv nor mingh orn ninh mbuo nyei hnyouv. Mbuo mv zeiz gorngv mingh taux zoux hnangv zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, maaih deix mienh corc mingh taux gorngv zuqc fungx dangh dauh mienh. Mbuo jiu-baang naaic mbuo zuqc faix fim nyei, mv duqv zoux deix jauv oc, weic zuqc naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei waac, mv duqv sienx zorpc nyei jauv. Yaac fih hnangv nyei, mbuo hiuv duqv oc, qiex dangx nyei mienh mv haiz haaix nyungc mbuo lingh wuonh leih mi'aqv. Yiem loz-ngaengc waac nor, Tin-Hungh ngaengc jienv ninh, ninh dangv jienv oc, ninh nyei lingc hnangv nor, mv bun caux gorngv caux jiex daic gorngv waac. Weic zuqc mbuo hiuv duqv nyei oc, naaic loz nyei jauv hnangv mbuo zoux nyei sic naaic. Liuz mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo mv hnangv nor zoux, weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac njaaux jienv mbuo, heuc mbuo zuqc hnangv nor ziangh hnangv nor zoux. Jienv nyei bun mbuo wuov nzunc hnoi nor, weic haaix nyungc mbuo zuqc muangx Tin-Hungh waac? Mbuo zueiz jienv mbuo naaic gaax, 10 diuh lingc, zoux haaix nyungc yie zuqc muangx Tin-Hungh nyei lingc? Zoux haaix nyungc yie zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac? Dau nyei oc, dau nyei hungh heic nyei bun mbuo. Weic zuqc Tin-Hungh, weic zuqc mbuo gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, weic zuqc mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh, maaih leiz gorngv mbuo mbuoqc Tin-Hungh, mbuo nyiemc Tin-Hungh, nyunc Tin-Hungh. Maaih leiz gorngv Tin-Hungh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Maaih leiz gorngv Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Weic naaiv oc, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh nyei lingc. Se gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac oc, mbuo buatc wuov deix deic-bung nyei mienh, mbuo buatc hnangv, buatc wuov fingx nyei mienh, buatc ninh mbuo zuqc kouv zuqc hoic. Se gorngv mbuo doqc jienv mingh oc, Cuotv I^yipv Sou mbuo doqc jienv mingh taux Nzamc Leiz-Latc Sou oc, mbuo buatc taux nyei 28 zaang Nzamc Leiz-Latc Sou mbuo buatc oc, Mose ninh lamh nzuonx seix, ninh souv jienv naaiv mbong gorngv taux mbuox ninh mbuo, meih mbuo I^saa^laa^en Mienh, mbuo muangx longx Tin-Hungh waac. Mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux. Se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei lingc, mbuo duqv nyungc fuqv. Se gorngv mbuo mv ei Tin-Hungh nyei lingc, mbuo zuqc kouv hnangv nor. Ninh gorngv jienv oc, mbuo doqc naaic ninh saauv jienv ziex nyungc nyei. Ninh yietc doic jiex liuz hnangv, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo zuqc kouv taux ih jaax hnoi oc. Taux ih jaax hnoi I^saa^laa^en nyei fingx mienh zuqc kouv jienv yiem, weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac. Mv baac mbuo zuqc daux gaux weic ninh mbuo, bun ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Ih zanc ninh mbuo hnyouv ngaengc mv muangx Tin-Hungh waac. Jiex ninh bun mbuo mangc taux, wuov nzunc hnoi mbuo naaic gaax zoux haaix nyungc yie zunh taux naaiv? Hnangv yie gorngv mbuox mbuo jiez gorn oc, nzunc nzunc yie zunh naaiv, yie funx jienv gorngv se gorngv nyei nqa'haav laai nzunc zunh nor, yie oix gorngv taux haaix nyungc mbuox taux mbuo. Liuz yie hnamv taux se gorngv naaiv benx mbuo nqa'haav laai nzunc haiz nor, yie oix mbuo hiuv taux haaix nyungc. Mbuo zuqc bieqc hnyouv oc, zunh doz mienh nyei gong se njaaux Ziouv nyei waac. Zunh doz nyei gong oc, njaaux Ziouv nyei waac. Mv baac naaiv mv zeiz gorngv gorngv ninh njaaux Ziouv waac hnangv haaix nor njaaux oc. Yie bun mbuo mangc taux njaaux Ziouv nyei waac nyei mienh, Tin-Hungh paaiv daaih naaic zoux die nyei mienh. Zoux die nyei mienh naaic ninh mbuo zuqc njaaux Ziouv nyei waac. Liuz wuov nzunc hnoi zunh doz mienh naaic ninh mbuo njaaux daaih oc, liuz caux jienv die njaaux taux ninh mbuo hmuangv doic hnangv nor. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc zoux die nyei mienh naaic ninh mbuo maaih i nyungc njaaux. Ninh mbuo haih longc ninh mbuo nzuih njaaux, ninh mbuo yaac haih longc ninh mbuo nyei maengc njaaux. Weic naaiv oc, yiem Nzamc Leiz-Latc Sou da'luoqc zaang ninh gorngv, ninh hnangv nor gorngv taux mbuox mbuo, ninh gorngv taux gorngv zoux die nyei mienh oix zuqc hiuv duqv hnangv nor. Ninh gorngv zoux die nyei mienh naaic oix zuqc njaaux. Mv gunv gorngv mbuo nyei fu'jueiv jiez sin fai bueix njiec fai, mbuo zuqc njaaux taux ninh mbuo. Mbuo mienh waac gorngv ziux yie fei fangv, oix zuqc gorngv mengh taux Tin-Hungh waac mbuox taux mbuo nyei fu'jueiv. Naaic mbuo nyei gong oc. Da'yietv diuh lingc naaic mbuox mbuo gorngv oc, oix zuqc zaangc haaix dauh? Zaangc Ziouv nduqc dauh hnangv, zaangc Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Heuc mbuo mv duqv sienx zorpc, zorqv diuh nyungc daaih zorpc. Zinh ndaangc dongh mbuo sienx loz nyei jauv mbuo zuqc guangc nqoi nzengc, mv duqv dorh daaih zorpc. Weic naaiv yiem mbuo jiu-baang oc, se gorngv haaix nyungc buatc yiem Ging-Sou mbuo gunv zoux. Haaix nyungc yiem Ging-Sou mv duqv gorngv oc, mbuo mv duqv gorngv hoic mienh, yaac mv duqv gorngv goiv tipv daaih zoux. Naaic hnangv nor, se gorngv yiem Ging-Sou gaux aqv, Ging-Sou zoux mbuo nyei gorn-ndoqv. Tin-Hungh bun da'yietv diuh lingc zoux haaix nyungc oc? Bun mbuo mangc taux biei nyungc jauv guon oc hnangv nor. Tin-Hungh bun da'yietv diuh lingc weic zuqc mv bun mbuo sienx zorpc, sienx camv nyungc zienh. Janx nyei waac oc, polytheism. Yiem I^saa^laa^en Deic-Bung naaic, yiem ga'hlen naaic oc, fingx-fingx mienh naaic ninh mbuo zaangc ziex nyungc zienh. Hnangv mbuo mienh nor, mbuo mienh naaic zaangc ziex nyungc zienh. Zeiz lorqc, maaih deix mienh gorngv ninh mbuo zaangc mienv nor, mv baac Janx nyei waac mbuox mbuo nor, mbuo mienh nor, mbuo laaic duqv mbuo sienx animistic oc. Laaic duqv zaangc wuov mienv oc, zaangc ong-taaix, zaangc ziex nyungc nyei. Mv baac mbuo mienh mv baac benx polytheism, zaangc ziex nyungc zienh, weic zuqc mbuo mienh mv baac zaangc mba'hnoi, zaangc heix, zaangc hlaax, zaangc mbong, zaangc ndoqv, zaangc saeng-kuv, zaangc ziex nyungc. Tin-Hungh bun diuh lingc daaih bun mbuo hiuv duqv gorngv oix zuqc zaangc nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Sienx Tin-Hungh mienh mv dungx sienx zorpc, mv dungx sienx camv nyungc zienh. Sienx nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Liuz mv daan hnangv, bun mbuo mv daan hnangv oix zuqc sienx wuov dauh Tin-Hungh, ninh mbuo heuc Yehowa. Sienx ninh nduqc dauh hnangv, mv dungx sienx diuh nyungc zienh. Mbuo buatc maaih camv nyei, ih zanc naaiv maaih ziex nyungc sienx zorpc. Sienx zorpc daaih mbuo buatc sienx zorpc jienv liuz bun Tin-Hungh nyei mbuox naaic mv lengc. Da'yietv oc, mv oix bun mbuo sienx zorpc. Da'nyeic oc, mv bun haaix nyungc daaih nqaeqv jienv Tin-Hungh caux sienx nyei mienh oc, bun ga'naaiv haih nzaeng. Hnangv mbuo nyei auv oc, mbuo goux, mbuo nyei fu'jueiv mbuo goux jienv, mv oix bun haaix nyungc daaih nzaeng. Mbuo naaic benx Tin-Hungh naamh nyouz oc, ninh longc ninh nyei Dorn nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih. Ninh oix goux jienv, ninh mv oix bun haaix nyungc daaih nzaeng, nzaeng mbuo nyei hnamv. Ninh oix bun mbuo zunv dingc hnamv Tin-Hungh, mv oix bun haaix nyungc nzaeng. Gorngv taux naaiv, naaiv zorqv zoux jaa mienh nor, mbuo horpc zuqc bieqc hnyouv mv dien gorngv taux gorngv mv oix bun haaix nyungc nzaeng. Yiem mbuo nyei maengc nor, se gorngv mbuo zoux nqox mienh, mv maaih haaix nyungc baac, ga'nyiec mienh mv taaih baac, mv gunv mv maaih haaix nyungc baac oc, zorngv mbuo duqv mbuo nyei auv taaih, duqv mbuo nyei auv hnamv, zoux zunv dingc hnyouv nyei hnamv oc, mbuo naaic gengh benx longx haic nyei yietc nyungc. Mbuo maaih dongh lungh ndiev 99% nyei mienh mv maaih nyei. Fih hnangv zoux auv nyei mienh fih hnangv. Zorngv maaih nqox dongh zunv dingc hnyouv hnamv meih, siev ninh nyei maengc weic meih nyei mienh, mbuo maaih naaic jaaix gorx dongh baamh gen mv maaih nyei. Mv daan hnangv, weic naaiv hnangv nor nor mbuo mbuo nzaeng jienv, mbuo mbuo goux jienv oc, mv bun diuh nyungc haih nzaeng duqv mbuo nyei hnamv. Weic naaiv mbuo mangc jienv lingc mingh oc, Tin-Hungh se lengc jeiv nyei. Zienh naaic maiv haih dorh daaih taux beiv taux fai dorh daaih taux haih mbaih duqv nyei. Nyungc-nyungc zienh naaic benx zeix daaih nyei ga'naaiv hnangv. Mv gunv ndiangx, mv gunv hieqv, mv gunv norqc fai mba'hnoi hlaax heix, yietc zungv benx zeix daaih nyei. Zeix daaih dauh Ziouv naaic mv haih dorh daaih beiv. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo zuqc zaangc zeix daaih dauh Ziouv, mv zeiz zaangc zeix daaih nyei zienh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc faix fim, mv duqv sienx zorpc oc. Ging-Sou ninh gorngv, cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Naaiv se njaaux taux mbuo gorngv oix zuqc zaangc nduqc dauh Ziouv hnangv. Zaangc dauh Ziouv naaic se Tin-Hungh, dongh yiem Ging-Sou dauh Tin-Hungh, dongh zeix mbuo daaih dauh Tin-Hungh, dongh zuoqc mbuo nzuonx daaih dauh Tin-Hungh. Mv dauh Tin-Hungh naaiv puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih oc. Yiem mbuo nyei maengc mbuo mangc taux naaiv. Nyei mauv mbuo taux mbuo jiu-baang oc, mbuo hiuv duqv taux naaiv liuz, yiem mbuo mingh wuov douh oc, mbuo simv nqoi mv zaangc sienx zorpc nyei jauv, mv zaangc zorpc, mv hnamv taux loz nyei jauv, mv baac zaangc nduqc dauh Tin-Hungh, dongh puix duqv mbuo zaangc, puix duqv mbuo ceng dauh. Nor mbuo juangc jienv laengz zingh oc. Zaangc Diex Ziouv, meih zuoqc yie mbuo nzuonx daaih yiem zuiz buoz-ndiev, yiem mienv nyei buoz-ndiev, cin ndaangc yie yiem hmuangx nyei buoz-ndiev, yie mbuo zuqc gamh nziex, zuqc hoic, zuqc kouv. Meih zuoqc yie mbuo nzuonx daaih, bun yie mbuo hiuv duqv zien leiz. Yiem hmuangx nyei dorngx bun yie mbuo cuotv daaih yiem njang. Yie mbuo laengz zingh meih, bun yie mbuo gengh haih zunv dingc hnyouv zaangc Ziouv nduqc dauh hnangv, weic zuqc Ziouv nduqc dauh puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih. Cuotv liuz meih, Zaangc Diex, bun yie mbuo maiv dungx zaangc ganh nyungc zienh. Yiem naaiv Meiv Guoqv lengc jeiv nyei maaih ziex nyungc zienh daaih yuoqc yie mbuo, daaih baeng yie mbuo. Haaix nyungc nqaeqv jienv bun meih mv zoux da'yietv yie mbuo nyei maengc, se benx yie mbuo nyei zienh. Yie mbuo maaih ziex dauh maaih ziex nyungc zienh. Maaih deix maaih zinh nyaanh nyei zienh, maaih deix maaih gong nyei zienh, maaih deix maaih doic nyei zienh. Zaangc Diex, yie mbuo maaih ziex nyungc zienh yiem yie mbuo nyei maengc, nqaeqv jienv bun Tin-Hungh mv zoux da'yietv. Mv gunv gorngv maaih ziex nyungc longx nyei sic dongh yie mbuo zoux nyei, mv baac haih benx zienh yiem yie mbuo nyei maengc, weic zuqc Ziouv mv duqv zoux Ziouv yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, ih hnoi bun yie mbuo ganh zaah yie mbuo ganh nyei hnyouv. Mouz laanh mienh ganh zaah mangc gaax ninh mbuo nyei maengc, haaix dauh zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc, haaix dauh zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei hnamv, gunv ninh mbuo nyei hnyouv, gunv ninh mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Laengz zingh oc, Zaangc Diex. Yie naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.